croeso i artisaniaeth.com. Lle dwi'n neud y studio i chi gan neud y cwcio. Heddiw, da ni am neud macarons. Sy'n reid da i fi, rwy. Iawn ta, macarons awe. I neud toasted almond caramel macarons, da ni sort of angen caramel, so na ni just taflu pot o carnations ma mewn pot o ddŵr, a da ni'n done. So, tri peth gen ti. Ground almonds ar gyfer strwythyr a blas. Icing sugar i sychu'r ground almonds allan. A'n ola, egwaits, i ni gyd ge cachu pans dros dyn nhw. Wisg yr egwaits fyny o'n dipeth gyntaf dyn ni eisiau gwneud, tan dyn ni'n cyrraedd ei soft peak stage fel sy'n nhw'n galw fo'n siŵr. Dim bod fi'n gwybod be mae hynna'n feddwl, ond eimwch am hwn. Dim otch anyway, cos y step nesa, di'r peth pwysig. Ti ddim i adio'r siwgwr i gyd ar unwaith. Iawn, mae'r angen ti'n efo yma, ddim panad. Too much, too fast, a dyn ni gyd yn gwybod beth dyn ni'n mynd i endio fyny efo. Puddle gwyn sticky dros bob man. We've all been there, da ni'n eisiau bod yna, iawn. A fod yma'r angen i'w gorffan, wedi adeg bach o vanilla, unrhyw flavours yna. A mwy bwysig, lliw. Ia, mae'n costio i nôl y lliwiau. A ia, mae macrons chdi yn mynd i basically tastio union un peth hebdo fo. Ond gofyn i'n hyn i dy hyn. Fedri wedi really fforddio ar Instagram followers yma, o'n i'n meddwl. Unwaith ydych chi wedi dod i benderfyniad ar exactly faint o liw ydych chi angen i gael y 50 Facebook likes yna. Croeso chi symud ymlaen i adio'r almonds a'r icing sugar. Di hyn ddim yn rocket science chwaith, just foldio fo fewn y slo bach, hanner ar y tro, tan bod gen ti something that looks like lava. Test sydyn dwi di ffeindio sy'n reit bulletproof anyway. Probius iddi, os di'r twll yn cymryd mwy na 10 seconds i gael, i'r un busnes. Os di o ddim, adio mwy o egwaith. Either way, da ni barod i peipio fo. Ond, sgenna fi ddim digon o batri yn y camera, obviously, yn y gwrs. So, os da chi eisiau bach o tutorial am sydd i peipio y things, / sydd i droi freezer bag fewn i piping bag, croeso i chi comentio eiso di angos bach o ddiddordeb, de. Hwb bach i'r ogyn. Be bynnag da chi di wneud o ran peipio, dylech chi gael 12 macaron ar baking paper, ddim grease proof mam, baking paper, neu silicone mat os da chi'n posh. A peth pwysig gwan ydy bod nhw'n cael ista yna, a fel oedden ni'n cadw'r siap, am cracks mwr yn mynd i sbwylio'r siap, lle ti'n mynd i gael yr dôm neis ar y top fath yma pawb isio. Dys iddi, os ti'n dod off yn lan am yn sticio, da ni'n barod i fynd, boys. Fewn o fo i'r ffwrn lan. Wan da ni'n mynd i fynd mewn i bach o wyddoniaeth. Mwy na 150, mae'r meiad reactions yn mynd i ddechrau digwydd. Hynna sy'n chosi brownio mewn steak, cacan, veg, wbath rili really, ti'n rhoi den y ffwrn, as long as bod ti'n mynd i llosgi fo. Ond, yn y ces yma, da ni'n eisiau wastio'r lliw ti wedi newid roedd yno fo, cos bod chdi wedi troi'r ffwrn yn rychal. So, ys gwnewch siŵr bod o ddim mwy na 150, hanner awr, bydd hi'n golden. Quite literally. Hei. So, yna meiad reactions, yn ei jecio ar y caramel lan, ti hopefully wedi brownio yn y pot, a mae'r union resyma da ni'n sôn am wan. Mae'r condensed milk i cnesu yn y can, di bod yna am ryw ddwy awr. So, yn ddiri, dal e'r holl beth di brownio neis yn y can a dal ni gael caramel melis neis yn barod allan o'r pot. A na fo, macarons yn barod, allan o'n nhw wan. Flip iddyn nhw, gadael nhw i'r un bach, a geith y caramel fynd syth ar. Peipio'r caramel on, one by one, bang y lid on, a na chdi, macaron bach bron iawn yn berffaith. So, 3 pwynt i considero yma. Rhydd un, mae yna dôm, defined, smooth, sgleiniog ar y top. I gyd am bod ni wedi roed yr amser yna iddo fo sychu allan, cyn popi. Rhydd 2, mae'r lliw dal yna, sy'n golygu bod y lliw wedi para, trwy'r cwcio, dim gormod o dymheredd yn y ffwrn. Rhydd 3, y troed. Fel oeddwn ni'n gweld, mae wedi codi ddigon, mae'r troed yn digon uchel, sy'n golygu bod y marang ei hun efo digon o bwar i godi y gragan. Ond, mae'r troed wedi llifo allan dipyn, sy'n awgrymu fi bod yna ormod o batr wedi cael iwsio yn y lle cyntaf. Easy fix i bob yn sy'n ymwachad hwn. So, y top, y lliw, a'r troed, bob dim mae pobl eisiau sbio ar, yn ffactora, fydrych chi reoli adra heb unrhyw magic na digri o Paris. So, diolch am wachad. Gethyn dwi, artisaniaeth.com, a gobeithio welwch chi eto.